Hoi nō reira te iwi neke atu i te 480 kōhanga reo puta noa i Aotearoa i tēnei wā. Ā, kātahi anō tētahi o ēnei kōhanga nei, arā, a Te Kōhanga Reo ki Pikitia i Māngere ka whakanui i tō rātou huringa tau 40. I haere atu a Mārena Mane i taua ki taua kōhanga, arā, ki te whakanui tahi i te kaupapa. Kia tahuri ake tātou. Ko te whakanui i tētahi whakatutukitanga nui. I hua mai ko tēnei kōhanga reo i te wā i muramura ai te hiahia ki te whakarauora i te reo. He raukura ahau nō tēnei kōhana reo. Rawe, te miharo hoki and ki te hoki mai ki tōku nei kōhana reo ki te whakanui i tēnei rā whakahirahira rawa atu. I tuwhera ngā kuaha o te kōhanga reo ki Pikitia i te tau 83 o te rautau kua hori. I ahu mai te ingoa o Pikitia mai te māreikura a Betty Ngere, ko ia te kuia nāna te kōhanga i whakatū, ā, e Pikitia, ko tāna kia pikitia te reo o ngā mokopuna kia tae atu rātou, kia tae pai atu rātou mō te kura. Te wā hoki i tata mate ai te reo huri noa. Ko te whai kaimahi. Whai kaimahi, āe. Kia, kia piki nā nama o te kōhanga, kia taea mātou te whakauru mai i ētahi atu o nā mokopuna kei te tatari i runga i te waiting list. Kua ngaro ngā moemoeā pea a ngā kaumātua kuia nā rātou te kaupapa nei i whakatū. He huarahi nui tēnei mō te aroha tūtaki aumeka mōna ako ana i konei. Tino pai. Tino harikoa, kitekite i ngā tamariki, ngā pēpi. Kei konei taku pēpi kotahi, te kura i Mōnoa. Me te whāinga kia koke whakamua tonu te waka. Kia rere tonu te reo, kia pai haere, kia Kia noho tonu nā tikana ki roto i nā kōhana reo. Kia tū tonu te kaupapa. Kia tū tonu te kaupapa o te kōhana. Engari mō tēnei rangi ko ngā mokopuna tonu kei te kawe i tēnei ōhākī. Mārena Mane, Te Karere.